Хытӑ каяша пуҫтарса тирпейлес ӗҫе республикӑра ҫирӗп йӗркелесе пыраҫҫӗ. Ҫӳп-ҫап куписене рекультивацилесси те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Ҫакӑ кашни ҫӗр лаптӑкне тухӑҫлӑ та витӗмлӗ усӑ курма май парать. Елчӗксем те ҫак тӗллевпе чылай ҫул выртакан хытӑ каяш купине тирпейлес тӗллевлӗ. 30 ҫула яхӑн 53 ялтан ҫӳп-ҫапа ҫак вырӑна турттарнӑ. Ял хуҫалӑхра усӑ курмалли гектар ытла тухӑҫлӑ ҫӗр ҫинче хытӑ каяш купи сарӑлса выртать. Шӑрши вара пӗтӗм таврана ҫавӑрса илет. Ҫӗр сийӗ кулленех тасамарланса, чыссӑрланса пынӑ май Елчӗк салинчи тата ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансен пӑшӑрханӑвӗ те ӳссех пынӑ. Кӑҫал хытӑ каяш купине рекультивацилеме пуҫланӑ. Ҫак ӗҫпе 2017 ҫулта ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Проектпа смет документацисене хатӗрлерӗмӗр. Вӑна пире проектная организаци проектор туса пачӗ. Ун хыҫҫӑн икӗ тӗрлӗ экспертиза тухрӑмӑр. Экологи тӗлӗшӗнчен тата ҫавӑн пекех хаксем тӗлӗшӗнчен ҫак экспертиза витӗр тухса. Ҫавна та палӑртма кӑмӑллӑ. 2020 ҫулта ҫак Таса ҫӗршыв программӑпа вӑл наци проектне, экологи наци проектне кӗрет. Пирӗн ҫак свалкӑна рекультиваци тумашкӑн патшалӑх енчен укҫа уйӑрчӗҫ. Эпир вара ҫак аукцион ирттерсе подрядлӑ организацине, вӑл Севастополь тӑрӑхӗнчен «Феникс» текен организаци выляса илчӗ. Муниципаллӑ контракчӗн хакӗ 8 миллион та 330 пин. Ҫӳп-ҫап тӑкмалли вырӑнта халӗ трактор-машина сасси пӗрре те чарӑнмасть. Кашни кун пысӑк транспорт пӗр чарӑнми хутлать. Унта-кунта выртакан ӑпӑр-тапӑра пӗр вырӑна пуҫтарса пусармалла. Каярах вара щебень, тӑм, ятарлӑ материал хурса ҫак лаптӑка хура ҫӗрпе хупласа хумалла. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Александр Соловьев, Игорь Зверев.